Ngawo lamabhela sicoco sinuka insundwana. Namhlanje is Wednesday the 31st of March. Bayazi abantu ba Wednesday xa sesiningenisa sizothetha ngalonto inyangayo. Namhlanje siphethe uPhindamshaye, siphethe lonto iphindisayo. Kuthiwa iphindisi nje iphindisa kabuhlungu. Siphethe lonto ke namhlanje. Phambi kokuba singene siyakhumbuza ukuba nje bayi 31st Wednesday. Namhlanje is the last day yokubana iform yakho wena muntu ofuna uba sesikolweni kwa Vusilanga ube uyafaka ozokwazi ungena kwesi sikolo siqalayo ngoApril. Wena ke mntu uthi ikuvalele ngaphandle iform akukabi late because ukuphela kwayo lenyanga kaApril lesizayiqala will activate iform again so that uzojoina iclass kaJuly. It means yaqhubha lento singayitsali ke lonto inde yasesikolweni kodwa sithi wena muntu ububhalisile tomorrow expect response evela apha ekhaya ekunika umkhombandlela. Sigqibile ke leyo sithi wena muntu ufika kwelikhaya don't forget to subscribe. Siyangena ke kuyo lento yanamhlanje. Ndithe izolo ndisebhizi lempinda sigqibezela impinda silungisa inotes zethu si double check sithini kwangena icall ithi tata uBhele sivile ukubuya thwasisa phayana kwi-internet. Ithini nalento yokuthwasisa ukaBhele kodwa sizayiphendula ngenye imini kubantu abahle. Namhlanje sithi masingene kuyo lencoko yanamhlanje yeMpindamshaye. Ithini lento ngesilungu? Bathi abantu khayichaze tata uBhele uyibhale. Bathi Impindamshaye abanikazi bayo i-botanical name yi-Adenia gumifera. Adenia gumifera sizayibhala ke kwenzela uba ingabi ngoBhele loza namagama aphuma ecaleni. Is a tree ke lento even though ke is a climber like boyazibona izinto ezifana negrapes iphansi yaba yilanto ibunjeyana. So SA3 ke inayo iSA3 number is 512.6. Sayiphinda 512.6. Sithe ke wena muntu othi mhlawumbe uyimamela lento ungaboni kwa ivideo for whatever reason just write 516. Come on, 512.6 SA3 number uyiguglishe iza kuthatha ukubeka kuyo iAdenia gumifera. Yiyo Impindamshaye. Inawo ke amanye amagama apha kwisinguni sibiza Impindamshaye. Bazawuthi abanye impinda ingagqithi. If you go to English bazawuthi monkey rope because most lento ingathi into ebu rope. Uba uyayibona igrape yabona izinto zizithantelayo zijinge from tree to tree yakwazi lento uhamba ngayo ibe bu rope. Bayibize ngoba si snake climber. Snake climb yabona into that climbs from tree to tree. Yilonto ke in African sibona ke xa ngizawubiza iAfrica siyafana botanical name funa ngiqani misa ingqondo. Slang climop. Inoba ke uSilanga engathi inyoko uSilanga uclimop inoba nguclimber I don't know. Inoba isekwa ngula snake climber. Baphinde ke in English bayibize ngoba yi-wild grenadilla. Yilonto ke sifuna wafumane onke lamagama ayo lento sithetha ngayo ekuthiwa yimpindamshaye. Nansi into esifuna uyichaza ezimpindamshaye abantu bazo xa bexelela bazawuthetha ngayo leni impindamshaye. Bathethe ngempindamshaye yaphezulu, bathethe ngempindamshaye khaligazi. This is the most common xa ufuna impindamshaye eyona uzayifumana yilena sithetha ngayo namhlanje. Sithi masingeneni ke entweni namhlanje njengoba sithetha ngayo lempindamshaye sithi ithini umedicine xa sithetha ngabantu abaphandile bathi yenzani. Nansi ke uqala there's a journal I think funa siyibeke apho kwenzela uba uhambe uyozijongela because I think it was kwento besizifunda yiyo ingathi bi intense kulento oncokola ngayo Impindamshaye. Bathi i-trunk meaning isiqu esi ingqambu kunye neqolo elilaye Impindamshaye bathi yasetyenziswa ekuphalazeni for wena muntu onengxaki yemalaria, wena muntu onengxaki yeleprosi. Leprosi ke lelaqhenqa lalikhona eBhayibhileni. Abona abantu mhlawumbe basalikhumbulayo kwelizwe ngabantu abadala around la area inesibhedlele ekuthiwa iMjanyana eNgcobo okanye mhlawumbe yonke iNgcobo basenoyazi
iliprosi ingakumbi phako Cobosi kula area iphayana kontabeni ukunyuka neparts zeDeberha because baninzi abantu abeneliprosi around la area. Kuphinde ke kuthiwa uyaphalaza ngayo iyaphinde kudisinfect ngaphakathi batsho abantu abalento abaphandileyo baphinde bathi futhi iyancedisa kwi-depression. I-depression ke ingxaki esijongene nayo namhlanje because sinale COVID left a lot of devastation in this country and the world. Abantu lost their jobs, abantu lost their loved ones. There's a lot of depression ke ngenxa yaloo nto. Kuphinde kuthethwe nge-roots kuthiwa i-roots zaye uPhindamshaye ziyayincedisa i-diarrhea. Wena mntu uhambisa into engapheliyo uyakwazi ukuthatha ezangcambu uzibilise usele. I read in one journal apho kuthiwa ndiyazi eyiphile area because of i-use ye-roots siphele siba ne-problem yaso esisityalo okanye lo mthi ukuthi uyayiqonda mos xa uthatha i-root the whole tree is gone. So bayayikhalazela ke into okusetyenziswa kwe-roots bathi you may use the bark okanye the trunk at least uzisave i-roots. Kuphinde ke kuthethwe kwangazo ezi roots kuthiwa xa uzibilisile nobisi iyayincedisa i-anemia le nto ufumana sibe ngathi ngoku igazi lakho liba pale mhlawumbi omnye umuntu ubleedile wa-anemic kuthiwa ke iyayincedisa laa nto. Kuphinde kuthiwa the same roots you can chew them xa utyiwe yinyoka. Nabo ke abantu abaphandileyo kodwa banayo indawo egqithayo bathi phayana eKenya kukhona igroup ekuthiwa yiduruma kuthiwa yayisebenza le nto ese-protective charm. Xa uleqwa zezo nto zikuleqayo ingathi iyadibana nalena yethu esizawuyenza apha ngezantsi xa sithetha ngezikamayezeni. Kuphinde kuthethwe ngegroup kwapha eKenya ekuthiwa yidigo bathi yona isebenza le nto for coughs and cold. Uzawufumana siba nalapha ke ekhaya siyayisebenza nathi for imikhuhlane. Nantso ke into yabaphandileyo sithi masingeneni kulena kamayezeni emva kwale second. Sithi le Mpindamshaye ke nathi apha ekhaya siyisebenzisa kwizinto eziliqedlana kodwa njengoba igama lisitsho sisebenzisa ukubuyisela izinto ebantwini bazo. Abanye bazayisebenzisa ke omnye mhlawumbi ufuna ulungisa into zakho kwabo zesihlwele uqonde bebevaliwe izinto zakhe bezingambi kakuhle kumayeza kokwabo asebenzisa Impindamshaye. Omnye bebethwa sisichitho, omnye beleqwa sisilwane, omnye uthi unamalumbo kanti omnye ubethwa ngamabekelo lento kuthiwa ngumeqo amadliso. Yonke laa nto omnye nazi into zijikeleza ekhaya ezinto ziyayijikeleza indlu kuba endlini akusalalwa. Yonke ke le nto imdaka sithi xa sesiyilwa siyigxotha siyidibanisa nazo impinda. Kodwa ke namhlanje asithethi ngezinye sithetha ngalena inye sithetha ngayo. Izinto zininzi ke ezithi buyisela izinto kuba thakathi, buyisela izinto kwenzela uba ubomi bakho bubuyele esimeni esiright. Asizuyinabisa ke sithi uyisebenzisa njani kule nale kodwa sifuna ukuthi abantu abayisebenzisayo bayafutha ngayo. Umuntu xa ikhupha ezo zinto ingakumbi ezinto ezingu-external mhlawumbi wena ukhupha zona izichitho okanye wena ubolisa intlanga, wena ususa la mabhadi abonakalayo, wena ubhekelisa le nto ihamba nawe uthi xa ufika kule ndawo bufika kuyo kukhokhele yona le nto. Abantu ababoni wena kuqala babona le nto so siyikhuphe ngokuba ufute. Sathi wena uyasela because ubulala ezinto zingaphakathi. Into ezingaphakathi ke yakwazi uba ngamadliso ngamabekelo nazo ezinto zokucuthwa. Mhlawumbi wena walala nomntu womntu wacuthwa ngoku ziyakuleqa izinto okanye ngumntu wakho lo ethwe kuye ukwenzela ubande uthi ceke. So uthi ke ngoku xa usebenzisa ezi zinto ufake nayo impindi ukwenzela bayibuyisele le nto kulo mntu ebethuleqa wena. Sithe uyaphalaza mos ngayo le nto buyangena emlonyeni. Xa uphalaza mhlawumbi abolisiwe loo madliso ngofuna uba akhuthwe. Bakhona ke abantu abakuphalazisayo xa kuthiwa kugxothwa isilwane kuba kaloku ezinye zezi zinto zizinto ezifakwe zahlala zahamba nawe. Zikhona ezinto ufumanisa mhlawumbi unenyoka eseswini, unento ehamba emqolo, unento esenyaweni. Abanye bazawuthi xa ugqibosela bathi siyibolisile ke ngoku masiyikhuphe ngophalaza. Abanye bazawukunika into zocima njalo njalo iyafakwa kwimpindi. Abanye bayakhafula uthathe loo mmela yakho intsha okanye loo celemba wakho elo zembe lo mkhonto ubase loo mlilo wakho. Loo ndlela esebenzisa ngayo loo niphu mhlawumbi kuthiwe na ambohluku uhliniphu wena sebenzisa inaliti. Abanye bakunika izikhonkwane kuyahanjwa ke kuyokwenziwa izinto ezikhafulayo. Thumele back emntwini ibuye ke ngoku nakuye le nto seyililumbo seyihlaba yena seyibulala yena depending ukubana
ifakwe njani, omnye unikwe into zochela, kokuchela kuthiwe bonke abashiye into ezithile apha ekhaya mazibuyele kubo, zifike zibarhwitshe zibabulale. Le nto bezizoyenza apha maziyiphindaphinde apho zithunyelwa khona. Siyaqhumisa ke ngayo le nto, idityaniswe nento zoqhumisa. Hamba ke wena uyokhangela apho sincokola khona ngeenyamazana. You'll remember ngobe siyiqala idiscussion enyamazana sathi yayizinyamazana kuqala, yaye lento yokuphela kwenyamazana safaka amathambo aphela namathambo, safaka ezi skini sikwazi uzithenga yaphela, saphele sifaka ke ngoku iikaka zazo ezi zinto, ikaka yendlovu. Kaka into yadibanisa apho kwenzela uba noko ibe ngathi yila nyamazana. Sithi ke ngoku xa udibanisa loo nto nempinda ukwenza uba kungaqhumi nje, maqhume kubuyele ekhaya apho bekusuka khona, ukwenzela uba loo nto iyiyo iyohlala nomnikazi wayo imjamele, ukwenzela uba naye akhayive le nto asivisa yona. You remember once discussed isipili when we were saying apha koma-Romania bazawuthatha isipili, bathatha ubuso balo mntu babubeke phaa babuso balo mntu, kuthethwe kuthiwe you must see yourself for who you are. Sathi ke xa sesiyincokola sathi nathi bantu bamnyama siyayenza le nto ka you must see yourself for who you are. Kwesasipili saseRomania sibeka obabuso buchaziwe ngokwaphayana, kodwa sithi sasa nentsizi. Le ntsizi ke idityaniswe nesi sipili ubuso buzawujonga kuso. Kulapho ke impinda ezigalelwa khona ke. Xa sithi impinda it means asithethi only ngalena, sithetha nangezinye impinda. Sithi you must see yourself for who you are. Sithi mayikutyele nto ubuyithumela kuthi, ubotshelelwe ke kwezo zipili zibini, fakwelo lapho limnyama, iyorhunjelwa kuloo ndawo ukwenzela uba uhlale kuloo ndawo imnyama, because kaloku wena you belong phayana emnyameni gqwirha ndini. Bathi iyaqinisa ke nayo impinda ukwenzela uba xa ufakwe ezo nto zikuqinisayo kubekwe nezi zinto ezibhawunsayo. Umntu xa ithumela into kuwe, impinda iyijikise ibuyisele kulo mntu. Abanye bayifaka ke impinda ukwenzela uba yena angakhafuleki. Yiloo nto siye simnqande umntu othanda izikhafulo. Tata uBhele ndifuna undenzela isikhafulo. Bakhona abantu abaziqinisileyo ukwenzela uba ukuba umthumela into yeyeza uthetha ngaye eyezeni, loo nto uyenzayo ibuyele kuwe. That's why kuthiwa xa usebenzisa izikhafulo kufuneka uqiniseke ukubana awukhafuli nje, uqale nawe waziqinisa. Iyafana ke naba benza izibambelelo. Uyabona xa wenza isibambelelo sothando, abanye babantu akhona amayeza athi nabani na ondifaka iyeza maliwe lapha phambi kwakhe. Uyabona ngokuqala umuntu umfaka isibambelelo, uyayibona le nto umfaka isibambelelo xa ukhafula yazi ifuna le nto ezinye izinto uhlale nomntu amayeza nincedisane nibone uba what is doable. Yiloo nto kwezinye kona kuye kuthiwe ezi zinto zifuna uqala uyohlola, so that uyazi le nto uyenzayo ukuba ize uhambe iyomaphi, ungakhafuli umntu izihlwele zakokwabo zikuthathe ngokuba uyamthakatha. Asibhalelanga ukukhafuleni ke namhlanje, besithi nje impinda ziyazenza ezi zinto zibuyisela izinto kubanikazi bazo. Namhlanje sithetha ngaye uPhindamshaye. Mhlawumbi sizawuthetha ngenye impinda xa siphinde sabuya ukwenzela uba uzihlanganise ezimpinda, kodwa eyona ozafika ikhona yile nguPhindamshaye. Uzawuthi xa uphinda ujikela kwenye ikona baza kuxelela ngophinda umva, xa uya kwenye ikona bakuxele ngophenduka, oyiphawuda ke yena. Zezinye zeendidi zempinda zibe khona ke nezinye, kodwa xa umuntu ethetha ngempinda uthetha ngazo ento zibuyela umva, ento zijikisayo. Omnye uzawuhamba adibanise nento ekuthiwa ngugqoma-gqoma, nayo is treated as enye yempinda. Makhe siyekeni ke ilale namhlanje ngaye le Wednesday, sithi ke wena mntu obhalisileyo sizawudibana esikolweni, siqalise le nto sincokole siye phambili ukwenzela bana ukwazi uhlanganisa ube ngumayezeni othakatha abanye, sikubethe ngempinda ukwenzela ungasithakathi. Sithi masiyekeni ke sizawudibana Saturday camagu.